Jika di Rumbia jalan rigid beton dari tahun-tahun yang lalu pun dibongkar untuk diperbaiki tapi tidak dengan jalan Sumberkaton Kecamatan Seputi Surabaya. Di sini sebagian jalannya masih rusak dan belum ada tanda-tanda perbaikan. Begitu pula di sekitar Pasar Gaya Baru masih banyak lubang di kiri kanan jalan dan juga belum ada tanda-tanda perbaikan. Ikan lohan, ikan gabus. Direndam dulu baru direbus. Supaya pembangunan maju terus, pinjam dulu 100.